do razu. Ja to zgadła i wiedziała, że się to przed Bogiem wyda. Ty okradł i zabił Żyda. I z jego martwego ciała zostawił posag Żydówce. A sam poprowadził chówce, jak wiatr, co się w polu miota. Jako Polak, patriota, jako rycerz krwią czerwony. Jak pan wielki, oświecony. Jak twej ojczyzny dobrodziej. Choć ty, zabójca i złodziej, brzęczysz od mojego złota. Ja przez ciebie, sierota, przy okradzionym kantorku siedzę w popiele, na worku, a przede mną z trupem drabina. No, czy ty wiesz, jak rabina trup po śmierci straszny, srogi? Jak do wschodu leży głowa, a z drabiny sterczą nogi. Czy ty wiesz, co się nazywa u chłopów noc rabinowa? No, i czemu piorun głuchy taki jasny, a świat drżący? Bo to są rabinów duchy. No i trup się ten modlący, co siedzi w ten czas w bożnicach, przy wichrze i błyskawicach, pod czarnym kachałów dachem i z pacierzem i z rejwachem i z płaczem aż do niebiosów i z wichrem i z rwaniem włosów i z żałobliwymi słowy modlący się do Jehowy, aby zdjął już z Izraela przekleństwo. A gdy Jehowa piorunami w ten czas strzela i sprawuje taki zamęt, to widać, że płacz i lament Panu Bogu się podoba, że biednych Żydków żałoba pioruny jego zapala. A ja tu, żydowskie dziecię, sierota w waszej krainie, siedzę przy trupie i drabinie, przy wietrze, co wieje od trupa, a pode mną popiołów kupa, a na mnie wór podły, szary, a ja podobna do Mary, z twarzą bielszą od miesiąca, z zabójcą rozmawiająca. Szczęścia jak kwiat oberwana, w żałości jak obłąkana, o zabójstwie jakby śniąca, a we śnie łzami zalana, a w strachu jak wiedźma blada, a zemstą w niebo porwana, a w przekleństwach jak piorun, co spada. No, więc teraz ja się zrywam i o ściany tłukę głową. Ja przekleństwem się nazywam i nazywam się zagubą, krwią i burzą rabinową, wichrem, deszczem, nocą grubą, duchem, gwiazdą, trumną, trwogą! Bo w tym sercu są wichrzyce, co was i rozerwać mogą. No, bo w duchu błyskawice, co świat cały mogą spalić. Bo oto ja tchnęła na pole i chorągwie zaczęły się walić. I wasz duch leży na dole, podobny w wężowej chmurze. A ja tu stoję, na górze i podnoszę zemsty ramię i nogami go depcę i łamię i odpędzam precz z pola do miasta.